Senchira yoboi kirano nigo ya mate ya mogorasi kenyorokia water supply igotoka se ward ya Ichuni me constituency ya Nyalibali masaba bagendere ko bagwesokia sentunende nakoboria abantu abwatokogani okuya banyale ko bagwesokia elio ko bakonya koroberia omorobere boko mwenia omwanchu abonyale ko bagosiro bugima bwaye ase county ya Nairobi chingaki echichanya ko bachokorobekano kukwanyate ko bagokora wa amone kyombekerkia basai ya Gen Z kolengana na barabonigo omobero nyagosira ogendete ko bogotigara ase ngendu ya city mochari me county ya Nairobi engana batebire bono bataranyara ko bagoisania kerengo yechibese kiganeirie ni banyara ko bakorusia omobero yo kurwase county ya Nairobi asomoroberi obwoko mwenia ase ward eyo ya Ichuni no nyarabo nigo baboririe ababwate okuganio kuyana boiga barai banyara ko bagweso kena ko babwate asomoroberi na gotomanya morikyo ito Mildred Momanyi amate emo kurwa chinsemo cha water supply imeyomo chokeroka iyirimiye wodi ya Ichuni ebunge ya Nyalibali masaba nigo yasokirie na gusaba obokonyi kubwatikana no mwana obo aselieta Duncan Onsongo maiga yogo kwa engaki alengi asokurubekana we finance bill asaba saibe kegoli egekeguse Gen Z imeyomo chi o Nairobi abo asomobero nyagusira obeire kugotera asengendo ya city mochari mwana uyo gamenyete Nairobi aso ase Murorongo ono rituko lya tarehe 2 mutienyo yosaba igo twanyorete report nga obolire tairane tigochaka after maandamano abete ritukeri ekera tairana abana bamwe bamenyeta Murorongo na barabo bagashaka kumurigia bakamurigia kinya gitari goeta bakamurigi baka police akabura rituko lya Ichuma mambi bagake simbi bagateba bono ntukunyara ntumaitina kitogokora tigatura tema tumurigi moche ekara baenda city moche bakamanyora noare omwana iga yeto bosio bono ntuntumaiti gakinga kijanya arikanete mwana na bakwire tabu Nairobi ntumaiti nga kiakwete lakini ngotega kanere nga naringa samandama na yu atalembi nere nasemereti nero uringetegemeo yani baki tinamanyete nga ninche konyora ya lakini omonene nero manyete akina sabire obakonyi korwa semore aye omwana oya ikengeye gatugutu kolengana ne amati yeigani go bamochire serikali asogutumeka chinguru chinyinge gwetania ekerengo benga kyabasawa ya balinge kurubikana na nigo boigo banyara gote abuna basiri omosai bwengencho oyolenge etegemeo asengeyu ase serikali ya itenen toko bolinga ekera bana bale ko kuandamana ko ukane financial bill nali serikali atege kutumia chinguru chetaneti chiritakeye bagotumia jidiagas na masasi ono bakabana baito twasemereti bakule ono ngosaba kwana kwanenga serikali tege kutumia chinguru chetaneti asoko ogotanga abana bakwandamana Uchumbe yane nilia sibali wakwandamana nga maandamano karabe mambiende maandamano freedom nero lakini nda maandamano akurwa yo mulembe atalia yugo salie bintu awo saba kwabo nigo kole gucha asonde bwensi uri no moyo bogwancha ucha wesokia na gusira engeye iga anene mono abarayi bonsi kurwa ebunge iga ya Nyalibali masaba nabo igo onde bwensi ora kuneke iligo sira engeye iga na libaranyale kurusia omwanchobo asengendu ya city mocha na gucha komwenya asenchira ya maskani bono kulingana nemerobiri yaye garama yaye turuchenga igere igorake ke toko kombe no ko nyora gwaito ga ere nga na bira tumina ke bono no gosaba onde bwensi ora twaru ne riri yandeli aso imato konye nebe ne serikali nebe ne NGO no onde bwensi weluisha akitware gosaba serikali yeito motokonye gakimokonye omwana oyo igase itanto bwati kende omobero nyare ko bakongo ikigwe senkeye erindo otinde kwe batokonye obokonyi egere tunyala kurusha omobero Nairobi oikenga gaiga agere tunyala ko batoko mwaeni Kolipotela egetaseni kya Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi.